ВаллахӀи, ша шуна къоьлла а хьена, шу къоьлла, шу хӀаллакдийр ду аьлла шуна кхоьруш ма вац ша, аьлла вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Ша кхера ма кхоьру шу, шуна дуьненан рицкъан иштта хӀиттаделла, и дуьненан рицкъ шуна деза а делла, цу дуьненан рицкъе кхача гӀерташ, шуна дуьненан хӀума сов делла, цул тӀаьхьа шу вовшийн къийсадаларна кхоьруш ма ву ша, и къийсадаларна кхоьруш шуна и хӀума тӀедаларна кхоьруш ма ву ша. Хьуьлчул а керта со ваккха веза ас, хӀокхул чӀогӀа хила веза сан, хӀинца дӀо чу и дина аса а дан деза и бохуш, аша и санна долуш долчу хӀуманна тӀехьа шу вовшийн къийсадаларна кхоьруш ма ву ша, аьлла вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Шу вовшийн къийсадала доьду цу дуьненан хӀуманна дукха тӀаьхьадовларна, шу Ӏибадат тӀехь шу ледарло йина аша, цул тӀаьхьа АллахӀ Дала и важа хӀаллакдина, шу хьалха хӀаллакдина уммат санна, шу хӀаллакдина кхоьруш ма ву ша, аьлла вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Тахана вайна дуккха а ган ма го, оцу дуьненан хӀуманах Ӏехийна стаг хаалокх вайна. Шен карадеана долуш долу хӀуманах Ӏехавелла, я цхьана а балхах вахана оцу балхах ца ваха гӀерташ, цхьанна а зулам дийр долуш караво вайна иза, хӀуъу харцо лийр йолуш караво вайна иза. И санна долуш долу хӀума, нагахь санна оцу дуьненан хӀуманна дуьхьал цунна и далахь, АллахӀ Дала цуьнга къематдийнахь хоьттур долуш долчу хӀуманех ма ду иза. Нагахь санна вай цу тӀехь вай Ӏехалахь, баккъала боккхачу эшамехь хир ма ду вай бакъ. Ибн Ӏаббаса дуьйцу, Дела реза хуьлда цунна, вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, олуш хезара шена аьлла: «لو كان لابن آدم واديا من المال», вай маттахь вай аьлчахь, вади йоккха аре ю-кх иза. И аре, ши аре юьззина цунна дуьненан даьхни цунна далахьара, кхин цхьа аре даьхни далар шена аьлла сатосур ма дара цо. Вай маттахь вай аьлча, 2 миллиард ахча далахьара, кхин цхьа миллиард далар сан аьлла сатуьйсуш хир ма вара иза бакъ. «ولا يملأ جوف ابن آدم إلا التراب», аьлла вай пайхамар. Оцу адаме кийра бузур бац хьуна, лаьттах бен бузур бац хьуна цунна, элира цо. И бохург хӀун дара цунна боху? Стаг ша валлалц дуьненан хӀуманна тӀаьхьаваьлла лелар вара хьуна. И дуьненан ахча хӀуманна бахам вовшах бетташ хир вара хьуна иза. Ша мел къанвеллехь, делахь шен дахар диъна ма ваьлла со, кхидӀа суна хӀара ша долу ахча суна сов тоьуш ду-кх ас, кхидӀа хӀун дан болх бан. Со хӀинца кхидӀа къематдийнахь кечу-кечу бан беза ас, аьлла, шена дезачул дита а дитина, важа дӀасадаьхьна хуьлийла цо, и цунна гӀерташ, цунна комаьрша хир вац хьуна боху. Иза стагана дуьненан рицкъ дезаш хир ву хьуна, ша дукха хан шен ца йиснехь и цунна боху. Амма и вала а велла, цул тӀаьхьа, оцу каш чу чувеллинчул тӀаьхьа, и вахкавелла оцу лаьтта, каш латта цунна шен кийра бахана, цо бен вузор вац хьуна боху цунна. Оцу сийлахь волуш волчу АллахӀа вай оцу дуьненан хӀуманах Ӏеха а делла, оцу дуьненан бахамах Ӏеха а делла, вайн Дала къематдийнахь вай жоьпе ийзор долчу балех лардойла вай. Оцу сийлахь волуш волу АллахӀа вай ийман долуш, муьтӀахь долуш, вовшийн Делан дуьхьа вовшийн дезаш долуш, вовшийн гӀо дар дезаш, Дала вайна цунах ял хир яцара те вай вовшийн дика хилча аьлла, цунах сатуьйсуш долчарех дойла вай.